Chokihola Police Station keparlo Chokihola pen Koilamati adak a-Inglong mate Inglong Ikpi pu Inglong Kangtui aphuchong along kedamtang Therepo chiklo niphai pho ajo porphai throksi ra achitim apor malom ihum Jorhat pen nangkangjar ihum Sukhoi Su 30 MKI jet fighter kachingkoi adim along amat jet fighter pilots banghini apran damjuilo pusi birta longpon. Nilip ahavar along jet fighter kachingkoi puke aphrang phrang ta lason avelang. Non henlo kechengsi aphong pusi Nilip ahavar arat atum chethanpon rinti. Lapen isi kemanghu-meme alam abangke laso a jet fighter humni pachejeng vang theklong ihum abang ingtui muchot lapen ihum abang ingdai muchot. La ingdai muchot a jet fighter abang rat atum kelangdun ateng pulote laso a jet fighter rong alongsi kachingkoiji angring thetan bonta rong along jongsi klobup pulote rat atum kopine akesung chetongdun nangkok ta hai sita rong arat aphan kapajokji aphan jasemet bor-ilo pusi pherangke athengno havar arat atum pen chethanpon rinti. Jet fighter kachingkoi vek adim pen Chokihola Sangtilangso Sarthe Ingti arong pen kahelo kilometer 13 sose dokok ta thek. Jet fighter kachingkoi vek adim pen Chokihola Sangtilangso Sarthe Ingti arong pen kahelo kilometer 13 sose dokok ta thek. Jet fighter kachingkoi rong pen me kecho lapen kachingkoi arki arjulongsi Chokihola Police Commando rong arat lapen pherangke atum an kahelo tame paledamsi jopangthang hadak dolo. Pilots banghini adim along amatsi apran damjuilo, kithitang abang a-ok ingjirthang anpinlo. Lapen jet fighter me kecho adim chiri isi sose adim kepho lapen thengpi arong anta me kecho ingsek-i anpinsi theklo. Jet fighter along kedo ahormu anta achetsi rikcho anvetlo. Indian Air Force atum lapen Chokihola Police mate raikom saikhi atum kadokave cheparidengponsi aron atang ateng pen klemponlo. Karbi Anglong Live abirta kelang arat don aphanta neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli men Samson Ingti lapen non neli kedo ke konatsi dolo pu tangte neli nangthanpon-ikpo. Lake neli constituency kaparlo Chokihola ahavar si dolo, Chokihola pen Koilamati. Non ladak abangke Chokihola ahavar lo lapen hapu neli ri arvi pen hapu nangthu abangke Koilamati lo. Labangso anglong amen abangke Assamese atum kipu abangke Kala Pahar pusi. Sitame itum Arleng alam pen pudam pulote Inglong Ikpi pusi. Labangso Inglong Ikpi anglong aphuchong along abangsi patumi arni kangsam mate Therepo niphai pho arni kangsam mate ajo porphai throksi ra chitim apor jet fighter arot ahem abang Jorhat pen vangsi labangso adim abang nangchingkoi buplo, labangso nangchingkoi bup alongsi netum dolo. Tove baji nerkep pen netum nang laso adim nanghumrilo, vangbom, vangbom apusi non ladak netum tove jopangthang daksi dolo. Non ladak pangthangsi non netum laso visual erno mane tove netum labangso adim nangtum aphan paklang-ik pulo, tame kangting siring pen ajok labangso adim aklong chicha-o-det tahai pu amatsi netum abangke non adap abangsi labangso adim netum nangtum aphan klardak abirta kelong-ik aphan netum nanghumrilo. Lapen niphai throk adap porphai sirkep apor ke Karbi Anglong DC sitame Chokihola along an humri damlo. Kachingkoi ihum Sukhoi Su 30 MKI a jet fighter pilots banghini apran kedamjui atum amen lake Squadron Leader Anuj lapen Flight Lieutenant Purvesh Durakkar pusi pangthekponlo. Pherangke atum birta ketokbom apor ahut anke raikom saikhi atum lapen Indian Air Force atum kaprek kaprek asai dengbomlang. পাহাৰৰ ওপৰত জুই জ্বলা দেখা পালোঁ। কালা পাহাৰটো আমাৰ। হয়। ৰংখেলেং কালা পাহাৰৰ ওপৰত পালোঁ। ইংলং ইপি বুলি কয় ন? ইংলং ইপি বুলি কয় ন? মই কালা পাহাৰ বুলিয়ে গম পাওঁ। একচুৱেলি কালা পাহাৰে সেইটো। হয়, হয়। তো আমি লগে লগে আমাৰ কমাণ্ডো পাৰ্টি, আমাৰ থানা ষ্টাফ, আমি তিনিটা টিম হয়। তিনিফালৰ পৰা আমি পাহাৰত উঠিছোঁ। লগতে লোকেল মানুহ চব উঠি আহিছে। তো আহি পেলাই এৰাউণ্ড 12 বাজি মানত এই বস্তুটো স্পটটো পাইছোঁ। তো প্লেনটো ক্ৰেছ হৈছে দেখিছে। আৰু সেই আৰু দুজন পাইলট আছিলে বুলি কৈছে। তো তেওঁলোকতো হেৰি নাই। দুজন পাইলট ঢুকালে ন? দুজন আছে বুলি কৈছে। ঢুকালে ন? সেইটোৱে আৰু। তাৰ ইনভেষ্টিগেশ্যনটো আৰু কেইদিনমান হৈ যাব? এইটো তেওঁলোকে বোলে এয়াৰ ফ'ৰ্চৰ মানুহ আহিছে তেওঁলোকে। তেওঁলোকে পাৰ্টটো চব বস্তুবিলাক কালেক্ট কৰি আছে, তেওঁলোকে ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিব। কি কি বস্তু পাইছিলে ছাৰ? ইয়াতে? এইটো এয়াৰক্ৰাফ্টৰ পাৰ্টছবিলাক পাইছে আৰু পাইলটৰ বডি পাৰ্টছ পাইছে। সেইকেইটাই। তেওঁলোকে চবে কালেক্ট কৰিব, কৰি পেলাই প্ৰচিডিউৰ কি হয় কৰিব তেওঁলোকে। তেওঁলোকে এতিয়া investigate search operation কৰি আছে। আমি ৰাতিয়ে চাব আহিলোঁ। কালি 12:30 বাজি আমি আহিলোঁ। আহি ৰাতিপুৱা পাইছোঁ আৰু 3:30 বাজি। পাই ইয়াতে থাকিছোঁ। ৰাতি হৈ গ'ল, একো চাব পোৱা নাই চব। তাৰপিছত দেখিছোঁ ইয়াতে একোৱেই নাই, গোটেই খালী একদম কিবা জ্বলা বস্তুহে দেখিছোঁ আৰু। এই পুলিচ প্ৰশাসনৰ মানুহবিলাক দেখিছোঁ, লগত আপোনাৰ যিখিনি, আপুনি আমাৰ মতে কেইটা বজাত? আমাৰ এনেই 7:30 এনেকা ঘটনা হৈছে বুলি শুনিছে। আৰু ইয়াতে 15 মিনিটমানতো ঘটনা হোৱাৰ পিছতো জ্বলি আছে। পাইলট এটা পাইলট, আছে নে? পাইলটটো ঢুকাইছে বুলি কৈছে। আমি গম নাপাওঁ সেইটো কেইজন ঢুকাইছে, কেইজন আছে সেইটোতো নাজানো। কিন্তু আমি জনাতো, লোকৰ কোৱা মতেতো দুইজন আছে বুলি কৈছে, আমিতো গম নাপাওঁ। হয়। Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.